Chapèu. Mercés, Monsur lo Maire. Mercés de m'aver recuperat la Lina. L'ai pas recuperada, Madama Domaine. Qu'es la regenta que me l'a menada. Èra un pitit paichada, aviá un rendez-vous. Sei vertadièrament desolada. Ai pas pogut trobar de plaça per parcar. Sabetz, qu'es pas aisat. Sabe, Madama Domaine, sabe. Qu'es de mens en mens aisat de trobar de la plaça per una veitura dins lo vilatge. Los toristas parquen frau que brau. Per nautres que vivem aquí tota l'annada, quò ven malaisat. Faudriá un grand parcatge per conhar tota quela veitura, mas quò sembla pas possible. Sabetz, Madama Domaine, i a enquera 40 ans, degun coneissiá lo vilatge. I aviá uech païsans qu'avián chacun una desena de vachas, una espiçariá, un bolengier, un merchand de vin, quatre bistròs e una usina qu'empleiava una vintena de personas. Los obriers èran païsans en mesme temps. Las ruas dau vilatge èran cubèrtas de golhas. L'escòla èra una classa unica. E que s'es donc passat per far venir lo vilatge tan brave e emplit de monde? Qu'es los vilatges qu'an decidit d'adobar lo chastèu, qu'èra una roïna. Lo quite proprietari aviá disparegut. E qu'an fach? An començat de netiar lo chastèu. An voidat la tona de retrunc qu'èra dins la cort. Se son atacats a las teuladas qu'èran per s'abasir. An trabalhat dur e a gratis. E puei se son enginhats d'un moment de convivialitat, d'un moment de partatge. An començat de marendar ensemble. E puei se son enginhats de la fèsta. Quò deviá èstre quauquaren de terrible! E quò tombava au bon moment. La gent cerchava lo rai, los quites jòunes tornavan a la tèrra, la television venguèt, los elegits participèren au projècte, venguèren daus deputats se melar aus païsans. E quò fuguèt pro per far venir lo vilatge coma es aura? Presque. Quand lo chastèu fuguèt 'chabat d'adobar, lo monde s'avisèren que quò èra un chap-d'òbra de la segonda Renaissença. E quò es a queste moment que la gent comencèren de venir e que lo vilatge tornèt viure. Ò, mas aura, i a de mai en mai de toristas e de mens en mens de plaças per parcar. Lo liam es evident. En mesme temps, podèm pas nos plànher. Los toristas fan viure tota la gent de mestier e los restaurants que s'i son installats. Sens ilhs, lo vilatge seriá crebat dempuei longtemps. Ne sabetz quauquaren, Madama Domaine. Qu'es vrai, ganhe bien ma vita emb los restaurants e los jars. Mas nos manca un grand parcatge. Si que non, lo monde se van descoratjar. Qu'es vrai. De mai, un grand parcatge menariá quauques sòus de mai a la comuna e farián trabalhar quauques personas de mai. E si i aviá queu parcatge, podriam aculhir mai de monde e podriam ganhar enquera mai de sòus. Vos avetz rason, Madama Domaine. Sei 'ribat a la mesma conclusion que vos. Laidonc ai trobat una idèia que vai perpausar au conselh municipau. Pense qu'avetz trobat un bon moien de far plaser aus citadins e de vos tornar far elegir, Monsur lo Maire. E coma anatz-vos far queu parcatge? E ja, vam rasar lo chastèu e far far lo parcatge a sa plaça. Podrem i conhar au mens 300 veituras.